popano ndipereke mwayi kwa Ching'Aning'ani komanso Ngiring'Ande kuti nawonso atisangalatse. Akamaliza kuti sangalatsa iwowa ndipempha Joseph Nkasa akonzeke kuti nayenso atisangalatse zikomo kwambiri. Bwana Ngiring'Ande. Bambo Ching'Aning'ani. Lero tili pano pa Neno. Tiritu pano pa Neno. Ambiri amangotiona pa TV. Kapena kutimvera mawayiresi. Lero tatulukamo mu TV mujakutenda. Wayiresi mujakutenda. Tatulukamo. Lero tili pano. Titamba kuti president akubwera pano. Yes. Ife nafe tatitiza kale nawo. Tibwere tizakhala limodzi ndi president. Chifukwa tsiku la lero ndilofunika. Ndi tsiku lalikulu. Siku la mtengo wapatali. Bambo. A president lero. Yes. Akukhazikisa program imene imachedwa kuti AIP. Chabwino Ngiring'Ande. Yazipangizo za ulimi zotsika mtengo. Ndiye ndimati ndifunse. Kodi ndondomeko imene iyi ikuyenda bwanji chifukwa ndikumva kuti yayi mayina achepesa. Ndiye ndimafuna ndidziwe kuti Bambo. Tinene kuti anthu oposa 1,100,000. Chabwino. Apindula ndi ndondomeko imene ichaka chino. Ndipo musakhumudwe. Musadandaule. Soti fetereza kulibe. Achakwera ndi boma lawo fetereza alipo. Nchifukwa chache akutsegulira. Lero pano pa Neno. Sonyeza kuti feterezayo alipo. Yetwe. Bambo. Ndiye tinene. Yes. Kwa anthu amene akupindula. Anthu amene tidapindule. Kodi tidziwa bwanji kuti ife tikupindula nawo mu ndondomeko imene? Choyambirira. Yes. Mayina anthu onse amene akupindula mu ndondomeko imene aziyikidwa kwa mfumu. Aliyense azikaona zina lache. Aliyense azikaona zina lache. Chabwino. Kapena usingoyimba pa phone weka. Uli kunyumba. Kupanga star 4 3 1 kenaka hash. Zina lituluka nkukuza kunena kuti uli mu ndondomeko iyi. Kapena ayi. Chifukwa mbuyo muja. Yes. Anthu amaberedwa amafuna kuti akaone ngati dzina lawo lili mu ndondomeko iyi. Ndiye amapita ku shop kukafunsa. Ndiye ukamasa bwerera ulendo wina amakuza kuti wagula kale. Unagula kale tufetereza pamene sunagule. Ndiye achakwera ndipo malawo ataona kuti ukamberembere umayo tingautese bwanji. Ayika ndondomeko imeneyi. Komanso mutakumana ndi mavuto kuti wina wache akupanga zosakhala bwino. Yes. Muta kuimba phone kupereka madando wanu. Phone imeneyi ndi 3013 kuimba mwaulere. Chonde iyi tundiyoti tipange madando okhuzana ndi za ulimi. Sinkhani ya kunyumba. Aya ine banja langa likuvuta. Nambala yake si imeneyi. Yes. Ndiye tikunena kuti Bambo izizi. Yes. Alipo ena amene atapindule nkhani za ulimi. Awanda chimwene anga. Achimwene wawo. Awanda achimwene anga. Awanda ankolo twa. Ankolo kuno. Awa mami yako hapo. Mami yako. Bambo. Ndiye tikunena kuti magawo. Ena akupindula nkhani za usipangizo zotsika mtengo za ulimi. Monga fetereza kapena mbewu. Ena akupindula ndi nkhani za ziweto. Mundimvesesa. Amene ali ku ziweto sangapinduleso kufetereza. Ndiye nkhani ndionena kuti fetereza ngakhale wakwera mtengo. Koma achakwera anatiganizira kale. Malingana ndi mavuto amene tinakumana nawo mbuyo amasaiko li Fredi achisisirabe. Mtengo ndi omwe uja timagula chaka chatha. Sukukwera so iyayi 15,000. Nanga tikabwera kumbewu. Mbewu. Yes. Boma. Lapereka kale 4,300. Kamundimvesesa. Yes. Ndiye zili ndiwe malinga ndi mbewu imene ukuifuna. Wanipesesa. Yes. Ukamapita kukagula ngati mbewu yo akupanga 7,000. Boma lapereka kale 4,300. Iwe ukapereka ukangonjezera kosalako. Ngati mbewu yakupanga 10,000. Boma lapereka kale 4,300. Iwe ukangomalizisa kosalako. Mwayiona ngani. Iya inda kumvani. Yetwe. Sonsezi twa president akufuna kuti dziko lathu lino litukuke. Tisamavutike kunkhani ya chakudya. Kuyambira mabanja mwathu. Mabanjamu. Tipindule titukuke. Bambo. Mwina
ena nkumanena kuti achepesa manambala anthu nkhani si imeneyi nkhani tusi imeneyo chifukwa project ubwino wake ndionena kuti imafuna kuti anthu titukuke ndiye pali ena amene anali mu ndondomeko imbuyo anachita graduate anakula chifukwa cha chelero akupezeka kuti ena ali kuma mega farm ena lero tikukamba pano ali ku Agicom ena tikukamba pano akupatsidwa ngongole ya nifi chifukwa tionena kuti ulimi uwo oti azigula zipangizo zotsipa mtengo ndi wachepera manifestesa yepunso nkumanya kuti pali achikulire nawonso akagula nawo bwanji chaka chino ndanena kuti kulibe kuberana ndiye wina aliyense amene dzina lake lili mu ndondomeko akuyenera akagule yekha osatuma munthu ayi ulendo ono kulibe kutuma munthu ndiye funso limene mwafunsa kuti wina ndi wokanika kuyenda angakafike bwanji kuti akagule amene aja boma laganizira akulandira ndalama ali pakhomo kupyolera kuntukula pakhomo chifukwa munthu uyu ngati akulephera kupita kukagula yekapheterezi ndiye kuti sangakwanise kulima ndiye amene akuyenerabe kuti azilandira chani ntukula pakhomoyo yetu ndiye boma lachakwera limene tithokoze bwana purezidenti mwaganizira wina aliyense pano patinene azibambo tilipo mpano nkhani ya ulimi ndiyo kuti wina aliyense azipindula kuyambira mayi ana ndiye kumapezeka kuti akakolola azibambo basi kumakagulisa kumbali naye nzimayiyo ndi munthu naye azidya nawo azipindula nawo ndipo tunzimayi ndi amene amagwira ntchito kwambiri kupatsa mamuna kwa basi mama wati mapita tonse kumunda kupita pamunda timakalima limodzi kukalima limodzi pobwera pamenepo nzimayi ndiye kuti wayang'ana nkhuni wanyamulaso makasu onse timalimira ati kusamala banja sibambo yakungotali akungokhala alipeya angoyenda wangopachikira waile sinkhosi kukafika kunyumba nzimayi akupita kumasi nzibambo wapita kubawo kumakauza nzake mukanatenga thuyo tubawo imatha imeneyi malinga lelithawi zikomo kwambiri amene Ngiring'Ande komanso Ching'Aning'ani kuti sangalatsa tsiku limeneli limene kuli kukhazikitsa ndondomeko yopeza zipangizo zotsika mtengo maka za ulimi mchaka cha 2024-2025 ndi tsiku lopambana kwambiri mene tikunenera ndithu kuti alimi ambiri apeza nawo mwayi umenewu opeza nawo ndondomeko imeneyi zipangizo zimenezi komanso pambali pa ndondomeko imeneyi palinso ndondomeko zosiyanasiyana zonsezi zomwe zikutchulidwa kukambidwa nkhani za nifi pamenepo kukambidwa nkhani ya mamega farm nkhani yake kwambiri tikulimbikitsa ulimi